Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú hotá hoiyum. Tóile añárar zedún niki viewer ókkol asó, edún beggúne fúniyóre ar zonore share goríba. Fúni, kiyá añárattú gorá foredde tálla. Añára zulúm háidde tálla. Añárar maa boinain Arkanor zobinor mazé fúrai féler. Bútore bútore. Internet bon gorí félaiyé. Net bon gorí félaiyé, network loi félaiyé. Eéngorí loi féliyóre zaga ba zaga genocide, zeén niki 25 August ma goijjíl, íyattún aró beci gorí gorér Moge. 25 August ma goijjé de ódode Moge aníyore military sáat diyé Moge goijjé. Ehóno gorédde Moge. Mog bagiye. Eçé hodún báiyaindóttun beci fet fure Mog bagi, terrorist eén hoilé. Kiyólla? Fet fure de ítara añár muúntu fet furani no daháiyo. Etólla buli hoóidde. Hotá buzí faijjó né? Toi yiántu arekkán aññí onorar muúntu ekkán fus ainní, fussán onora dekíle hoói faribá. Amerikanor mazé, Milwaukee mazé, 18 tarikor mazé, e macór 18 tarikor mazé uggúa demonstration goríbou. Duniyair muúntu añáráre 2024or mazé añáráre zulúm abbar, genocide abbar gorédde yían fura duniyair muúntu loizaiyóre tulí dedde. Iín báiyain honnín hoilé, ziín niki yiántu yar age ho tarikót hoó zani, monot noforér. Tóile uggúa video aññí mujolís gorédde uggúa video tulí diyí. Eçé ziín niki manúic ókkol boiccé, murubbi ókkol boiccé, ítarar mocora loiyóre ítara 18 tarik uggúa rastar mazé neelibó de yían, eén hoiyóre fus yían dóri duniyair muúntu daháibolla. Ítara hoitó sádde eçé leikké de eçé bútore añára Ruáingga koumoré bútore bútore abbar network loi féliyóre, net loi féliyóre zulúm gorér Moge, genocide gorér abbar. Añára fura duniyaittú modot sair añára Ruáingga koumor safetylla. Aró eçé lamba gorí leikké, tóile onora dekíle hoói faribá. Aró UN ore hoódde añára Ruáingga koumor safetylla Arkanor mazé fouji sai modot onorattún. Kiyá añára Ruáingga koumoré beca beci genocide abbar gorér. Eén hoiyóre ítara fura duniyair muúntu statement yían tulibó de yían dahá zar. 18 tarik. Te añára onora ziín niki ódode baár decót lekí fori zani de murubbi ókkol íine, íinottún ódode endilla ham yían gorón zoruri. Añárar bútoror gune zehón añáráre hóbor ókkol di nofarér, dahái nofarér, añára zettóran dekír ettóran loiyóre, zettóran fúnir ettóran loiyóre, añára dekídde Arkanor mazé koum hótom gorí féler. Kessú kessú añára Ruáinggar bútore yó ódode Mogor fúañti sáat di, Mogor agottú tará genocide gorér. Hotá buzí faijjó niya? Toi yíanolla bóli añára onora endilla zulúm yían basaitó mone hoilé añárattúno endilla cokto gorí gorí lekíyore zaga ba zaga tulí dóron añárálla zoruri. Toi yíanolla bóli mor báiyain, aññí onoráre e hotágan hoitó sair, añárár Búsidongor hárit becá beci zulúm ókkol solér. Onorá hóbora hóbori di nofaillé yó añára e hátgana fúnidde súrotoré añáráttu ocánti bicí lager. Yiántu ekkán guramikká hóbor ekkán faiyí de, Moge ki dhoóñr dhoóñr hátiyar fottór loiyóre Búsidongor mazé Mog ókkol bicí aner, bicí aiyér. Athiyai nofarér bóle, eçé aiccé de iín, Mondu Búsidongot asé de Mog iíne, athiyai no fare de tolla, tóile lamar mikkáttu endilla Mog ókkol beci aner hoódde yíano zana zar. Tóile añárar ziín niki Mongdu Busidongor mazé añárar báiyain bóinain ókkol asó, onoráttu ehón óile ujutot aiyóre, onoráttu, onorár añçór mazé onorá bóddiyoré tíyon zoruli óiye. Aziya zodi Mogor bútore 50 bosóijja maincé uddúa zodi hátiyar loi farer hoilé hañdót, añára onorár 18 bosóijja, 30 bosóijja báiyain deká loi nofarír. Maa bafor kiyólla eén ador bonóiyi, bouwor kiyólla eén ador bonóiyi, yián buzi nofarír. Bouwor ador bonóileyo onoráre zehón Moge zulúm goríbou, bouwor ador ek kinare gorí eri, maa bafor ador ek kinare gorí eri, átiyar hañdót loi Mogor muúntu mukabalat tíyo, eçé basonor ras sai nái. Kiyólla? Añáráttu honómikká age toó dáibolla rasta accíl. Bangladecór mazé dáigi faittám mairor dhore. Ehón dáibar rasta nái. Kiyólla? E farattú lori e farat, e farattú lori e farat. Endilla faribá de, example. Ar honómikká loribar zaga nái. Loribar zaga no táile toó añára ziyót así, yían mazé zodi añáráttu tíyaite mone hoilé, zar añçót te bóddiyoré uçá no foribó bái azi ókkol, uçá foribó. Yíanolla bóli onorá zeén gorí faro éen gorí, onoráttu ziín niki hátiyar dóriya asé, ítara loiyóre tuáñra mulakat ó, ítara loiyóre tuáñra buzáfura goró, ítararé, ítarattún mocora hár lo, ítara ki hoódde soó. Ar ítara zodi kessú no hoódde óile, tuáñra honó surot goríyoré endilla, ó ítarar loiyóre añára mocora hát goijjí, ítarar loiyóre añára hotábattára hoiyí, ítara añáráre basoiya no. Endilla hoileyó tuáñra hoó. Endilla hoileyó rasta añáráttu areggúa asé onoráre dahá dibar. Tóile rasta íba loi geleyó onorá ek dhoilla mikká cántit foribá. Ar ítara no basaileyó onoráre rasta íba dahá didde. Onorá zodi ítara loi mililé, ítararé zodi céfazottún goillé, ítarar hotá motabek zodi onorá zodi solilé, onoráre de basaibó fán lager. Onoráre basaibólla zehón Arkanor mazé ítara tíyari óiye uiththé, onoráre basaibó fán lager. Onorá, onorár gá onorá zodi endilla dhoore, e farattú lori o farat, o farattú lori e farat, e farattú lori e farat, endilla zodi óigile goi, añára onoráre maite keén óibo? Zak sira bandor óile zeén mone hoó eén mari no faribó né? Añáráttu zahor bútot táa foribó. Zahor bútot tákile añára honókkan kamiyabi ói faijjum. Ya zehón Mog zehón becór bóli hoór, añára onorá zehón así de hom bóli hoór, yíanor mazé añára Allar uore tuakkul goríyoré añára rastar mazé bolok di zaigói. Añára rastar mazé tíyai zaigói. Hoçé aiyódde Yuhudi Nosora. Tuáñra hoçé aiyódde ettóttor átiyar loi ki goríba de? Tuáñra gura gura átiyar loiyóre ítara loi mukabela goró. Gura gura átiyar loiyóre ítara loi mukabela gorí, ítara aner din tuáñra loi félo. Arkanor zobinor hemayotolla. Onoráre yattún are honókkan rasta dahái dibar nái. Onorá zodi faródde zodi óile, añárar hotá iínoré fúniyoré, onoráttun e mozin goríyoré solilé añárar sefti añára faiyum. Añárálla ziín niki baáre báiyainde kucíc gorér, ítara kucíc goríya kucíc gorók, añárár gín añáráttu tíya foribó. Añárár gín añára zodi notíyaile, kucíc goríya honó din, honó hálotor mazé kucíc gorí kul nofaibó. Átai kul nofaibó. Añára yó zodi kucíc gorédde zodi óile eçé bútore, baáre yó zodi kucíc gorédde zodi óile, hámaka yó hámaka ekkán na ekkán Allar húkum óile neeli aibó. Toóu onorá zodi kucíc nogoillé, onoráre ki saáiyoré ar zone modot goríbo hoó sai bazi ókkol? Ar zonottú modot goitté tuáñrár ham deká foribó. Example ekkán mesal di, Honó uggúa maincóre uggúa ailla fua raikké, gour raikké deri, gour uggúa raikké, íbaye zodi cúndor gorí zodi ham zodi ebbar dahái diyé, duibar dahái diyé, tinbar dahái diyé, tinbar dahái di baade yó zodi ham zodi átot loi no fare de zodi óile, tuáñre íbaye beton dibo né? Ar tuáñre íbattú muhábbot laibo né? No lagibo. Yá yó mesal endilla. Onorá zodi Arkanor zobinor mazé zodi onorá zodi maramari goródde zodi óile, open goríyore, duniyaye zehón dekíbo Rohingya koume endilla gorí maramari gorédde nizor ijjotolla, nizor zan basaibálla, nizor iman basaibálla. Yahudi Nasaraye zulum gorédde óiye na? Eén hoói. Onorár bouta loiyóre fura duniyar kuna kuna ziín niki musolman kantri asé, iíne tuáñralla abas tuliyóre neeli aibó. Ehón tuáñrare ki hoódde? Tuáñrar koum gonnó, tuáñra sur gorí aiccó de, tuáñra dái aiccó de, eén hoór. Hotá buzí faijjó né bazi ókkol? Etolla hoóidde onoráttu gorá foribó, tóiyore duniyaye zodi dekíle, onorálla duniyaye abas tulí, onorálla modot, tuáñrar théngor gura gura, tuáñrar muúntu muúntu zaiyóre foóñsibó goi. Tó añára zodi endilla kune kune, kune kune góliyoré ar zonosadona gorédde zodi óile, honó halotor mazé añárálla modot no neelibó, modot no foóñsibó. Baáre zendilla kucíc goríbo gorók goi. Yá baáre kucíc goré, yá kucíc gorók, onorá tíyo, onorá ham goró, fura duniyaye dehók. Fura duniyaye dekíle onorálla abas tulí, onorálla modot, onorár zaga mozin foóñsibó goi. Acá gorídde aññí onorá añár hotá eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.